Artista Portocarrero Valencia presenta Cosmos, Naturaleza, Ángeles, y yo. 6 de la mañana me levanto de mi lecho de dormir y alegre agradezco a Dios por el nuevo día que me da. Abro la ventana y miro el horizonte enternecedor, y en un santiamén me envuelve en un aire de paz y de conexión con nuestra madre naturaleza y con la fuente original. De pronto al levantar la vista para arriba me quedo maravillado de un cielo azul, donde una bandada de golondrinas en vuelo raudo y picudo trinan sus melodías al Creador, como también de un resplandeciente sol que se asoma por el Cerro Colorado, para darnos vida y calor a todos los seres que en la tierra habitamos. Qué felicidad plena y qué paz para angelical, celestial y no sé qué cosa más con el vocablo al. Pero bueno, ya que estaba conectado con nuestro universo, bajo rápidamente las escaleras, me dirijo a mi jardín y ya allí admiro y aspiro el perfume de unas flores blancas y digo, que vinieran un par de mariposas, sí que sería un verdadero telépata. Estaba pensando en ellas, pero un colibrí bailarín que apareció intempestivamente en escena me hace olvidarlas, ya que parado en el aire cual artista de circo zumbaba chupando con su pico de sable el néctar de unos claveles rojos que los tenía a mi costado. Cuando de pronto, increíble, de la nada hicieron su aparición dos de las susodichas con sus alas pintadas de color ladrillo, las cuales alegres ya estaban revoloteando a mi alrededor. ¿Qué sucedió? ¿Funcionó la telepatía? No. Fue la sincronicidad del cosmos con la naturaleza las que te proveen de todo, cuando tienes alta tu vibración corporal e espiritual. El hecho es que mientras les agradecía su visita, ya estaban posadas en dos margaritas amarillas abriendo y cerrando sus alas enternecedoramente. Yo las miro extasiado y ellas como sonriendo me devuelven la mirada con sus ojos amarcianados para luego perderse en vuelo saltado con dirección al coloso del Huitzilopochtli. Ahora viene un viento suave y fresco y con él también la tigresa, mi gata, la cual me roza las canillas produciéndome una alegría sin igual. Yo le sobo sus cachetes y esta cierra sus ojos de placer. ¡Qué conexión para sensacional! El firmamento, plantas, animales y yo. Todos hacíamos una misma unidad. Sentí que yo era el universo, y que el universo era yo. Agradecí a todos por ese mágico momento y allí mismo un ligero susto por el vuelo ruidoso pero agradable de 3 palomas blancas, las cuales me soplaron la corona de la cabeza, para después aleteando más fuerte llegar a posarse en el filo de una vieja pared. Ellas allí se acicalan despreocupadamente y yo las contemplo con acuciosidad, descubriendo que en su humildad y sencillez, tienen un parecido con los ángeles que nos cuidan y libran de todo mal, por lo que con una paz en el corazón digo, Dios santo, creo que hasta ellos están aquí. Ahora junto las palmas de las manos al lado del corazón y comparando a mi jardín con nuestro mundo al que tenemos que cuidar, tomo la decisión de marcharme de tan magnífico lugar a hacer mis labores habituales. Doy un paso, luego me detengo un poco porque de la nada viene volando hacia mí una mariposa blanca bebé. Realmente no sé de dónde apareció. Pasa planeando en el aire a unos 3 metros de mi persona, da una vuelta y se esconde detrás de una piedra inca que tengo. Transcurren varios segundos y no la veo aparecer. Voy en su búsqueda, la miro y veo que estaba allí, en el suelo. La recojo, pero me doy con la sorpresa de que no era una mariposa, sino una pluma blanca bellísima de pichón. La mayoría de gente dicen que, los ángeles te dejan plumas en tu camino como una señal para decirte de que ellos están contigo, pero este aviso fue algo muy especial, y aquí el dilema en la mente de que si aquello fue esto o lo otro. La observo con una lupa, y esta tenía como 2 centímetros de alto por 1,5 de ancho, pero de una hermosura sin par. La sigo escudriñando y esta se parecía a la corona de un rey. La sigo observando y sus delicados vellos se movían sin viento alguno. Incluso dejé de respirar por un minuto y ellos estirándose y encogiéndose tiernamente parecían danzar delicadamente para mí. Sin que me viera nadie me la puse en la cabeza como un monarca e imaginando una corona grande dije, muchas gracias mis ángeles luminosos por hacerme saber que están conmigo desde antes como hasta hoy. La guardé en un pomito de cristal y me fui a trabajar. Ese día me fue espectacular. Ya por la noche me recuesto en mi cama a descansar, entro en meditación y revivo la contemplación de la misma.
De pronto, la siento imaginariamente en el centro de mi columna vertebral y visualizo cómo ésta se va multiplicando como por cientos, luego por milares y después como por billones, las cuales hacen una sábana aterciopelada, no sin antes sonarme en los oídos unos timbres de ternura y unas campanitas de amor que me imagino venían de los reinos superiores como si me dijeran: es muy cierto, Juan, fuimos nosotros. Claro que somos nosotros los que te enviamos ese regalo para decirte que estuvimos y estamos contigo desde ayer, hoy, mañana y siempre. Yo no puedo de la emoción y felicidad y entro en un éxtasis angelical o celestial difícil de con palabras describir.